haus, rindu aliran sungaimu. Hatiku tak tahan menunggumu. Bagai padang gersang menanti datangnya hujan. Begitupun jiwaku, Tuhan. Hanya Engkau pribadi yang mengenal hatiku. Tiada yang tersembunyi bagimu, seluruh isi hatiku Kau tahu. Membawaku, untuk lebih dekat lagi padamu. Tinggal dalam indahnya dekapan kasih-Mu. Turang ras senina i bas Tuhanta Yesus Kristus, selaku serayan Tuhan ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Man bandu kekelengen kami, aminna pe i bas wari Minggu enda la banci kita pulung radu ras-ras i bas gereja enda, enda pe ikataken kami mejuah-juah, ikataken kami bujur man bandu si kam enggo banci ngelakoken kebaktin ntah pe ibadah Minggu i bas jabundu sekalak-sekalak, enda pe nambahi keriahen ukur man banta kerina. Dage i bas menai kebaktinta, mari sidekehken momo kerna pelayanen pedalanen Tuhan bage pe rencana gerejanta i bas wari-wari ku lebe enda. Bengket kita ku bas momo si pemena. Sue ras surat pastoral si enggo isehken runggun ku kerina sektor i bas Epesus nari seh ku Kolose, e maka perdalanen kebaktin Minggu la ilakoken i bas gereja enda, tapi ilakoken i bas jabu sekalak-sekalak. Si peduaken, menaken i bas wari Minggu enda, runggunta erbahan pekan doa sada minggu dekahna, enda pe ilakoken secara mandiri, si ilakoken i bas jabuta sekalak-sekalak. Si peteluken, PA KKR ras Permata i bas minggu enda tetap ilakoken, janah bahanna banci secara online, banci inenndu i bas YouTube. Bagenda me momo si banci isehken kami, si bengketi ku kata penaruh. Kata penaruh. Turang ras senina i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, wari enda igelari Minggu Exaudi, si mbabai kita ersikap guna ngalo-ngalo Kesah Si Badia kenca kita mperingeti Tuhan Yesus nangkih ku Surga. Aminna gia Ia enggo nangkih ku Surga, labo kita itadingkenNa melumang. Adi erlebuh kita man baNa, tetap nge idengkehkenNa pingko-pingkota. Sebab Jesus enggo erpadan mereken penampat man banta i bas ndalani perbeben geluhta. Erkiteken si e, si tetap dage kinitekenta i bas erpengarapen man Dibata si setia. Begikenlah pertotonku i bas biberku nari si la lit i je penipu. Masmur 17 ayat 1. Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Ia arah ende-endenta. Berita pengalemi dosa. Lias ate Dibata la kap ersibar, mbelin kal keleng ateNa man banta. Amin enggo pe kita mate i bas dosa, ipegeluhNa kita mulihi radu ras Jesus Kristus. Mbelin kap sura-sura Dibata gelah kita terkelin. Amin. Mari sipuji Tuhan erkiteken dosanta enggo ialemiNa arah pendirienta. Seh pazana kita ngoge Kata Dibata, ogenta si pemena tersurat i bas Masmur 27 ayat 7 seh 14, bagenda Kata Dibata. Pertoton muji Tuhan. O Tuhan, begiken min tupung aku erlebuh man baNdu. Mekuah min ateNdu dingen aloi min aku. Nindu, "Mari sembah Aku." Ningku, "Minter aku reh, Tuhan. Ola Kam cebuni man bangku. Ola Kam nembeh man bangku. Aku suruh-suruhenNdu. Ola min aku ipelawesNdu. Sabap Kam kap penampatku. Ola tadingken aku. O Dibata, Kam kap si ngkelini aku. Aminna pe itadingken nande bapangku aku, tapi Tuhan tetap si pekena-kena aku. O Tuhan, ajari aku nggeluh rikutken peratenNdu. Arah dalan si salang babai min aku, sebab nterem kap imbangku. Ola endesken aku kempak musuh-musuhku, si nerang aku alu ngancam dingen alu saksi-saksi perguak. Tek aku maka kunanami me kiniulin Tuhan i bas kegeluhen enda. Ernalemlah man Tuhan. Teklah, tetapkenlah ukurndu. Ernalemlah man Tuhan. Seh jenda pengogenta. Ketuhan kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya. Mari ras kita ertoto, ope kita denga ngaloken Kata Dibata. Jahwe Bapa kami si ni Surga, wari enda kami itaruhkenNdu mengketi wari Minggu, wari si badia. Wari ja kami jumpa ras Tuhan, radu ras kerina anak-anakNdu i belang-belang doni enda, ersembah dingen ngaloken kata pergehi i bas Kam nari. Wari enda Tuhan, i tengah-tengah jabu kami sekalak-sekalak, ate kami tetap ersembah man baNdu arah kebaktin Minggu kami, sebab tek kami i tengah-tengah jabu kami pe Tuhan ringan i je, janah i je me Tuhan petangkas kataNa. E maka erkelangken Kata Dibata si ialoken kami wari enda, ngeranalah Kam man kami kerina. I bas gelar Yesus Kristus kami ertoto. Amin. Sioge Kata Dibata si jadi palas renungenta tersurat i bas Kitab Padan si Mbaru, e me kap Kitab Injil Matius, bindu 20 ayat 29 seh 34. Kitab Injil Matius bindu 20 ayat 29 seh ayat 34, iogeken kami bagenda Kata Dibata. Ipepalem Jesus dua kalak si pentang. Asum Jesus berkat ras ajar-ajarNa i Jeriko nari, nterem kal jelma ngikutken Ia. I tepi dalan ibentasi Jesus lit kundul dua kalak pentang. Kenca ibegina Jesus sangana mentas, erlebuh ia nina, "O Tuhan, o Anak Daud, mekuah min ateNdu ngenehen kami." Itembehi kalak si nterem e ia, tapi reh gangna ia erlebuh nina, "O Tuhan, Anak Daud, mekuah min ateNdu ngenehen kami." Ngadi Jesus erdalan, idilona kalak pentang e duana, kenca bage nina Jesus, "Kai kin atendu Kubahan man bandu?" Erjabap ia duana, "O Tuhan, bahanlah min maka kami erpengidah." Mekuah ate Jesus ngenehen ia duana, idadap Jesus matana, e maka minter erpengidah, jenari iikutkenna Jesus. Seh jenda pengogenta, temata i bas minggu enda si igelarna Minggu Eksodi, erlebuh aku man Tuhan. Selamat wari Minggu man banta kerina. Perpulungen si ikelengi Tuhan, sada teks si betul-betul mengikuti teks tentang penyembuhan si mirip ras penyembuhan i kolam Betesda. Tapi lit je bedana. Adi kolam Betesda, ketika Allah bertanya, orang yang sakit tersebut lupa akan apa yang menjadi permintaan utama. Tapi kalak si pentang enda duana, ietehna kai si man pindonna. Mari kita cek. Ada orang yang bermasalah jatuh ke dalam dua bentuk. Si pemena stres, si peduaken tetap berpengharapan. Ogenta enda ngerana kerna kisah-kisah orang-orang yang sebenarnya bukan orang-orang yang hidup di dekat Yesus, bukan orang-orang yang mengenal Yesus secara pribadi. Sibayangken saja dua kalak pentang enda, labo ngasup ia ngikut-ngikut Yesus. Saja metinggel ia. Lit ioge kami piga-piga buku kerna si e. Maka kelemahanmu akan menjadi kekuatanmu. Aku mamang ka ateku uga banci kelemahenta maka banci jadi pergegeh man banta. Biasana menurut kalak adi lit kelemahenna, mbue kal dalan ia la banci maju ku tengah. Adi lit kelemahenna, e kal dalanna maka ia tidak bisa populer atau tidak bisa berkreativitas, atau tidak akan diperhitungkan dunia. Tapi orang-orang yang punya pemikiran yang baik, orang-orang yang hidup bersama Tuhan, kelemahan itu adalah sebuah kekuatan. Contohna i bas ogenta enda, kai kekurangan si lit i bas kalak pentang? Jelas saja, orang buta pasti tidak bisa melihat. Tapi di luar penglihatan, dia punya indera yang lain cukup jeli. Cukup jeli. Biasana, adi kalak la banci ngenen, indera yang lain akan bisa bereaksi lebih dari orang-orang normal yang bisa melihat. E maka jenda, kai kap ndu kelebihenna? Bage ia la banci ngenen, cupingna berfungsi dengan baik. La idahna Yesus, labo banci erdalan mehuli, la lit si mbabasa, dia duduk di tepi jalan. E maka tupung reh Yesus kai nina. Kenca ibegina reh Yesus nina, "Pepalem min kami." Dia mengenal Yesus hanya dengan pendengaran. E pe tek ia, apa yang berbeda dengan kita sekarang? Kita bisa mengenal Yesus dari membaca, dari ibadah, dari melihat, melakukan, berinteraksi di dalam kegiatan gereja. Ikut kita kerina dahin-dahin gereja, tapi tidak sedalam orang buta itu tingkat kepercayaan kita. Lit je dua ganjalen man bana, kai nina, itembehi kalak si nterem ia. Ketika dia meminta kepada Yesus, orang banyak tidak suka. Melucu kal akapndu bage. Ia mindo man Yesus, tapi si la sor jelma si nterem. Kita pe maun bage. Man A nge kita ngerana, kalak si deban la sor, padahal lo man ia kita mindo. Tapi kehebatan orang buta ini, ketika banyak tantangan, dia berteriak lebih kencang, "Oh Yesus, sampati min kami. Uga kam bas rumahndu. Tupung lit perbebenndu, nokoh ka kalak banta. Cakap mun kalak kita, mundur ka atau lebih kencang?" Dan masa pandemi enda, lit perbebenta. Ketika kita berdoa, orang lain berkata, "Ja dage Dibatandu." Apakah kita mundur atau kita berteriak lebih kencang dalam ibadah kita setiap hari, dalam pekerjaan kita? Kemenangan orang buta ini adalah ketika tetap berteriak dengan kencang dan Tuhan mendengar, la ia salah jawab. Kai nina jenda? "O Tuhan, bahan min maka erpengidah kami." Tidak banyak permintaan. Mbue kuidah jaman genduari enda enggo mbesa pemindonna. Pertama, cukup min ia man, cukup. Ola mena kami kena corona, la kena, enca dunge enggo mbesa tuntutenna. Kalak buta enda spesifik pemindonna, "Bere min kami erpengidah, kam semasa pandemi corona, berikan satu permintaan yang akurat dan Tuhan akan berikan." Kai dage pindondu? 10 si pindo, jangan-jangan yang 10 itu bukan kebutuhan utama. Masih mampukah melihat apakah kebutuhan utama kita? Adi tuhu-tuhu kin ekonomi kebutuhan utamandu, pindolah masalah ekonomi, jangan minta yang lain. Enda lang, perlu kita A, si pindo, C, si tatap kalak e, pindona B, si pindo ka B, lit ka kalak mindo C, si pindo ka C, la fokus. Enca cakapken kalak kita dungna lanai ertoto gereja, bilang kebaktin pe lanai, erkai pe lanai, nina temata, erlebuhlah man Tuhan, seperti orang yang buta ini, berseru kepada Tuhan. Idilona Tuhan, "Tuhan, pepalem min aku." Minggu enda ngajari kita, berserulah kepada Tuhan, jangan berseru kepada dunia. Labo kita perseru man kalak-kalak hebat, orang-orang yang kuat. Ketika kita berseru kepada Tuhan, Tuhan akan mengutus orang lain untuk menolong kita. Labo tan Tuhan e langsung reh. Iban Tuhan kalak si deban reh man bandu. Mungkin si reh e banci kalak bayak, banci kalak pentar, banci kalak si biasa-biasa saja, banci tetanggandu, banci anakndu, si jelas berseru kepada Tuhan. Jadi, jangan takut kepada sekitar yang tidak membantu, takutlah kepada Tuhan. Karena ketika Tuhan mendengar seruan kita, Tuhan akan mengutus dan membuat jalan kai pe banci banna guna nampati kam ras aku. Pertanyaanna, ma man Tuhan denga kita enda serko, ntah man ise pe kita serko, la ka ngalo. Minggu Eksodi berbicara, "Begiken min aku, o Jahwe." La lit bapa la begiken anakna. Kam pe begikenndu anakndu denge-denge. Enggo teta ngilas ban usursa ia ngerana, begikenndu. Sekalenda bapata ngerana. La kal pernah atena kita ngilas, kita nge enda ngilas ateta. Kurang pedas iakap seh pemindon e. Berserulah kepada Tuhan. Dan jangan tanya bagaimana cara Tuhan menolong. Pastikan saja ketika kita meminta, Tuhan akan menjawab tepat dengan caranya sendiri. Selamat hari Minggu, Dibata si masu-masu. Amin. Ras kita ertoto. Kam ningetken kami, Tuhan, maka erlebuhlah kami man bandu i bas kerina kiniseran kami. Erlebuh kami man bandu tupu kote kami, ras tupung doni enda la ngasup nampati kami. Sekap bias kap cara i bas Kam guna nampati kami. Erlebuh kami man bandu sebab tek kami, ope denga kami erlebuh pe, enggom Kam ertima guna megiken sura-sura pusuh kami. Bujur i bas persingetndu arah renungen kami, i bas masa genduari pe Tuhan, ilebuh kami Kam, guna tetap si ngkawali kami, si ngajari kami, ras si mpegegeh kami bas ndalani kegeluhen kami genduari enda. Bas Yesus kami ertoto. Amin. Mari siakuken kinitekenta raduken kerina kalak Kristen i bas kerina ingan ras paksa doni enda, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerentahen Pontius Pilatus. Nipakuken ku kayu persilang, mate jenari kuburken. Nusur ku doni kematen. Peteluwariken enggo keke bas si mate nari. Nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Seh paksana kita guna ngendesken persembahenta man Dibata. Kata Dibata si jadi palas i bas kita nehken persembahen, tersurat i bas kitab Roma 12 ayat 1a nina, "O senina-seninangku, nginget perkuah ate Dibata si mbelin, si isehkenNa man banta. Kupindo man bandu, endeskenlah kulandu man Dibata saja selaku persembahen si nggeluh, rikutken si ngena atena." Iherta pepulung persembahenta, mari ras kita rende sipuji Tuhan. Kenca si pepulung persembahenta, mari ras kita ertoto guna persembahen ras pertoton syafaatta. Ertoto kita ibenai alu pertoton i bas pusuhta sekalak-sekalak. Pertoton sibenaken. Bapa, enggo begikenndu isi pusuh perpulungenndu, ketedehen atena, keriahen ukurna, ras sura-sura si atena ipindona man bandu. Tek kami, maka ngasup kami ngaloken kerina pemere Tuhan man kami tepat i bas waktuna. Janah tek kami pe, maka Tuhan mereken erbage-bage kiniulin, lebih asa ngasup kami ngukurken ras mindosa. I bas kebaktin Minggu kami wari enda, Tuhan, i tengah jabu kami sekalak-sekalak iendesken kami persembahen kami. Tuhan si mpebadiaken ras si ngalokenca, jadi persembahen si nggeluh si ngena iakap Kam. Ertoto kami khusus, Bapa, minggu enda kerina anak-anakndu, Majelis Runggun KSD Runggun Simpang Tungtungen, KSD Tungtungen enda. I tengah-tengah jabu kami sekalak-sekalak, erbahan ibadah kami radu ras anak kami. Erbahan ibadah kami sebab tek kami i tengah jabu kami pe Tuhan ringan. Bahan maka persembahen kebaktin kami enda jadi persembahen si ngena akap Tuhan. La kami mekarus ras mejarjar, tapi tek kami maka arah ibadah si iban kami tengah jabu kami, kalak si tading sekelewet kami pe tedeh kal atena guna ersembah man bandu. Tetap itotoken kami kerina ngawan perpulungenndu i bas ndalani kegeluhenna, i bas masa-masa genduari. Tambah wari, tambah gegehna, amin mbue si man kebiarenken, tapi tetap ukurna ras la ia talu. Metenget ia dingen patuh ia erdibata, patuh ia man pemerintah, alu bage banci ka pe ia naksiken dirina. Bapa si ni Surga, kemalemen ate kami, maka seh wari enda pe igejap kami gegeh si rehna i bas Kam nari. Tapi tole pe ipindo kami, Tuhan, pasu-pasu, sebab erbage-bage perbeben si reh nderpa kami, khususna i bas ndalani kegeluhen kami. Tuhan, bere kami kepentaren i bas kami encari, i bas kami erdahin, ngajarken anak tengah jabu, bage pe kami i bas ndalani kegeluhen kami i tengah-tengah masyarakat kami. Ngasup kami ngelakoken erbage-bage si mehuli, la ncedai, tapi mpetetap ukur si nterem. Ertoto kami man kerina teman-teman kami i bas penjuru dunia enda. Kerina tinepa Tuhan si la itandai kami pe. Tek kami, ia pe ngenanami kiniseran si erbage-bage i bas wilayahna. Janah Tuhan si masu-masu ia bagi Kam masu-masu kami i bas kuta kami enda. Tuhan si masu-masu ia, si mpedauh kerina mara bahaya bage pe kebiaren. Kerina tinepaNdu, Bapa. Kam empuna, Kam si erkuasa, janah Kam ngasup engkelengisa. Bagelah pemindon kami, maka labo diri kami saja itotoken kami, tapi itotoken kami kerina anak-anakNdu i belang-belang pertibi enda. Jaga kawali, Tuhan. GerejaNdu pe ipasu-pasuNdu. Tambahlah ketedehen perpulungen ngerembakken diri ras Tuhan. Ula isirangina Tuhan, tapi iperembakkenna dirina. Bage pe bas dahin-dahin gerejaNdu, mbue kal keterbatasen si erbanca kami la ngasup berinteraksi ras la ngasup erban erbage-bage pendahin. Tapi asa gegeh ukur kami lit, ajari kami, Tuhan, gelah lit kal nanamna kami hadir gereja, nandangi masyarakat lingkungen, bage pe sekeliwat kami. Tek kami kepentaren Tuhan si ngajari kami. Mentasi minggu enda pe, endesken kami geluh kami man Tuhan. Adi lit perpulungenNdu i bas keadaan sakit, subuk irawat i rumah, bage pe bas rumah sakit. Tuhan si ngkawali, Tuhan si mpegegehi, wari enda malem atena, itotoken kami ia i tengah-tengah jabu kami sekalak-sekalak. Endesken kami pertoton si apat enda i bas gelar Yesus Tuhan kami. Amin. Mari sisehken perpadanenta man Dibata alu responsoria. Dibata labo pernah nadingken kam sisada i doni enda. Nggit nge kam cikep padan Dibata dingen makekenca jadi gegehndu i bas kegeluhenndu? Aku erpadan, o Tuhan, kupake me gegeh si ipadankenNdu, kuendesken geluhku i tegu Kesah Si Badia, gelah ngasup aku erberita kerna kuasa ras kemulianNdu i bas kerina dampar geluhku. Amin. Amin. Sipeteguhi dage perpadanenta man Dibata arah ende-endenta. Mari dage radu ras kita ertoto, melasken pertoton bagi si iajari Yesus nandangi ajar-ajar. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kerajanNdu, sehlah min peratenNdu bas doni enda bagi Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak pak kami. Ola min kami baba Kam bas percuban, tapi olangilah kami dur si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Bengketlah ku bas kegeluhenndu si tep-tep wari. Tetapkenlah ukurndu ndalanken pedah Dibata si enggo ibegikenndu. Alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam, siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin.